أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб нилъер тема буго нафсалъул хӀакъикъат. Нафс сунда абулеб, гьелдехун инсанасул рагъ балеб къагӀида, гьеб камил гьаби. ХӀакълъунго нилъеда лъазе кколеб жо буго, нафс кващун батулареб, рухӀанияб, бихьулареб рижи букӀин. Инсанасул черхалда хурхинегӀан гьеб нафсалда цӀар рухӀ абула. Инсанасул черхалда хурхараб мехалъ, Аллагь тун батӀияб жо лъана гьелда. Аллагь гуреб жоялде нафс машгъуллъараб мехалъ, гьелдаги Аллагьасдаги гьоркьоб пардав лъугьана. Лъалеб жо буго нилъеда инсанасул рухӀ цӀакъ багьа тӀадегӀанаб жавгьар букӀин. Гьеб рухӀги Аллагьас инсанасулъе малаикас пуялдалъун бижана. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: «Нужер цояв вижулаго, 40 къоялъ эбелалъун ургьив, лъел къатӀралъун вукӀуна. Хадусеб 40 къоялъ бидул кесеклъун вукӀуна. Хадусеб 40 къоялъ гьанал кесеклъун вукӀуна. Цинги Аллагьас гьанал кесекалда гъорлъе рухӀ пуйзе малаик витӀула. Аллагьас малаикасде ункъо жоялдалъун амруги гьабула. Гьев лагъасе ризкъиги, гӀумруги, гӀамалги ва бахьи гьечӀевищ, яги бахьи бугевищали хъваян абун. РухӀ черхалда хурхун хадуб, Аллагьас ракьалда гьеб гӀуцӀизе халифалъун гьавурав инсанилан цӀар бугев гӀажаибаб махлукъат бижула. Аллагьас киналго шаригӀатал рещтӀана инсанасул нафс цӀунизе гӀоло. Инсанасул нафсалъул камиллъи жинда тӀад гӀуцӀараб кӀиго аслу буго: гӀелмуги тӀабигӀатги. Инсанасул нафс ккола Аллагьас Къуръаналда жинде хитӀаб гьабулеб жо, инсанасул гьесул нафс букӀуна. Инсан лъикӀлъи ва гьев инсанасул квешлъи гьеб кинабго гьесул нафсалда бараб жо буго. Гьединлъидал Аллагьасул тӀахьал рещтӀинги, Аллагьас аваразаби ритӀиги, Аллагьас шаригӀатал лъейги, гьелъул бищун кӀудияб мурад инсанасул нафс камил гьаби буго. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «Дур тушбабазул бищунго квешаб тушман дур кӀиябго хьибилалда гьоркьоб бугеб нафс буго», – абун. Гьединлъидал шагьватазулъеги лаззатазулъеги нафс биччан тарав чи, гьев чи ккола нафс пасалъиялъулъе жиндир гӀахьаллъи бугев чи. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго цо валиясда абуна макьилъ: «Дуца дурго нафсалдехун тушманлъи гьабе. Дир ханлъиялда жаниб дидехун къец гьабулеб жо гьеб нафс гурони дица вижичӀо», – абун. Кин гьелъул Аллагьасдехун бугеб къец букӀунеб? ТӀадегӀанав нафсалъ, инсанасул нафсалъ жиндиего тӀалаб гьарула ТӀадегӀанав Аллагьасул сифатал: тӀадегӀанлъи, чӀухӀи, гӀадамал жинда нахърилълъин ва гьел жиндие мутӀигӀлъи бокьи. Гьал сипатал ТӀадегӀанав гӀалам бижарав Аллагьасе гурони рукӀине бегьуларо. Гьелдалъун буго гьелъ Аллагьасдехун балеб дагӀба. Гьанже инсанасул нафс гьаб нилъеца бицараб къагӀидаялъ цого даражаялда букӀунин ккезе бегьуларо. ГӀалимасулги, жагьиласулги, гӀаммав чиясулги, аваразабазулги гьезул нафс щибалъул жинди-жинди даража букӀуна. Аллагьас гьев нафсалъе кьун рукӀуна даражаби, гьев лагъас гьеб камил гьабиялда рекъон. Аварагзабазул нафсалъул даражаби рукӀуна гьел аварагзабазда лъикӀаб малъулел, гьанже гӀаммаб халкъалъул нафс абунани, гьел квешалде тӀоритӀулеллъун букӀуна. Нафс бацӀцӀад гьабиялъе мутӀигӀ гьабулеб къагӀида лъабго кӀул рехсон буго. ТӀоцебесеб, гьеб нафсалъул шагьватал нахъчӀвай буго. КӀиабилеб, нафсалда тӀагӀат гьабиялъулаб бакӀлъи баччизабизе ккола. Гьелъие мисалги буго мекъ лъараб хӀайван, нилъеца мекъ лъараб хӀайван ругьун гьабула, гьелъие бокьараб кӀалцӀи-херги бачӀого, гьелда риххараб Гьирги, бакӀаб гьирги бачизабун, гьелдаго релълъун буго инсанасул нафсги. Гьеб мутӀигӀ гьабизе, гьелъие бокьараб жо рехун тезе ккола, гьединго гьелда доб хӀайваналда гьир лъолеб гӀадин, гӀибадаталъул, тӀагӀаталъул бакӀлъи баччизабизе ккола. Лъабабилебги доб нафс бацӀцӀад гьабулеб кӀул, ТӀадегӀанав Аллагьасда нафсалдасан бергьине кумек гьабеян гьари. Нилъер нафс жиндица бижарав Аллагьасда лъикӀ лъалелъул гьеб нафсалъул ахӀвалал, Аллагьасде нилъеца гьари базе ккола, нилъер нафс камил гьабеян абун. Цо бицен буго, Мисриялда вукӀанила кашфуялдалъун, балъголъи лъеялдалъун машгьурлъарав цо кашиш, насранияб диналъул чи. Цинги бусурбабазул гӀалимас абулеб буго, гьадав кашфу карама жиндир бугев кашишас нилъер исламалда жаниб кӀудияб зарал гьабизе рес бугин, гьев чӀвазе кколин абун. Цинги гьев бусурманчи вилълъуна, гьев гӀалимчи, нусалда загьруги бахун, гьев кашиш чӀвазе абун гьесул рокъове. Гьесул нуцӀида кӀутӀараб мехалъ, дов кашишас ахӀула, кодоб бугеб загьру бахараб нус гӀодоб рехеян абун гьасда. Цинги гӀалимчияс гьеб гӀодоб рехидал, гьеб мехалъ рагьула кашишас нуцӀа. Цинги гӀалимас гьесда цӀехолеб буго бусурманчияс, дуе гьеб кашфу кинан щвараб, гьеб кашфуялъул нур дуе кинан щвараб абун. Дос жаваб гьабулеб буго, жиндие гьаб нафс квегъиялдалъун, нафсалъе бокьулареб жо гьабиялдалъун кьураб жо буго гьеб абун. Цинги гӀалимчияс гьесда абулеб буго, дуца исламгӀаги щай босуларев абун. Цинги гьев кашишас Аллагьги цо гьавулев вуго, нилъер МухӀаммад аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ритӀухъ гьавун шагьадатги битӀун ислам босулеб буго. Гьеб мехалъ гӀалимчияс досда цӀехолеб буго, щай дуца ислам босарав абун. Гьав кашишасги бицунеб буго, жиндица жиндирго нафсалда гьикъанила ислам босилищин абун, гьелъ инкар гьабунила, гьелъие гӀоло жиндица гьеб нафсалъ малъараб жо гьабичӀого ислам босанин абун. Гьелдалъун гьеб нафсалда данде вагъиялдалъун гьав кашишасе щвана гьабгощинаб жо. Нафсалдехун хилифлъи гьабиялъ, гӀелму рагьун бачӀинги ва Аллагьас къабул гьавуравлъун вукӀинги кьолеб батанани, нафсалда рекъон гьелъие бокьараб гьабиялъ гӀодовегӀанлъиги нахъе ккейги гурони кьоларо лагъасе. Зуннунул Мисрияс абуна, хӀакълъунго халкъалде пасалъи анлъго жо сабаблъун рещтӀуна. ТӀоцебесеб, ахираталъул гӀамал гьабиялъулъ ният загӀиплъи. Лагъас гьабулебщинаб лъикӀаб гӀамалалъулъ гьесул ният бацӀцӀадаб букӀунгутӀи, гьелдалъун рещтӀуна. КӀиабилебги, шагьватаз черхалда кверщел гьаби. Шагьватал ругоха нилъер нафсалъе бокьарал жал. Ай нафсалъе бокьарал жал гьарун, черхалда гьез кверщел гьаби. Лъабабилебги халкъ пасат гьабулеб жо. ГӀумру къокълъулеб ва ажал гӀагарлъулеб букӀин лъайгун цадахъ дуниялалдехун бугеб хьул халалъи чиясул. Ункъабизеги гӀалам пасат гьабулеб жо ккола, Аллагь разилъиги жибго тун, гӀадамал халкъ разилъи чияс тӀаса бищи. Щуабилебги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул суннаталги рехун тун, нафсалъ берцин бихьизе гьабураб жоялда нахърилълъин. Анлъабизеги, цере рукӀарал лъикӀал гӀадамазул хъущтӀа тарарал бакӀал жидеего хӀужалъунги ккун, гьезул лъикӀал гӀамалал ракӀалдаса ун кӀочоне тей. Гьеб анлъабго жоялдалъун буго халкъ пасалъулеб. ГӀарифуназул цояс абуна, нижеца тӀарикъат гьас-дос абурал рагӀабазасан босараб жо гуро. Кинниги гьеб босана ракьиялдалъунги, дуниял теялдалъунги, ругьунал жалаздасан черх батӀа гьабиялдалъунги. Аллагьас амру гьабурал жалазда нахърилълъиналдалъунги ва нагью гьабурал жалаздасан рикӀкӀалъиялдалъунги, гьелдалъун босана нижеца тӀарикъат абун. Абу Язид БастӀамияс абунин бицана, дида ТӀадегӀанав Аллагь макьилъ вихьана. Дица Аллагьасда гьикъана: «Я БетӀергьан Аллагь, мун лъаялде кин ниж щолел?» – абун. БетӀергьанас диде абуна: «Дуца нафс рехун те, цинги вачӀа дихъе», – абун. Гьеб мехалъ щола Аллагь лъаялде абун. Машайихзабазул цояс абуна, нафсалъулгун рагъ гьабиялъул иш лъабго жоялда бан буго. Вакъидал гуронани кванагунтӀи, макьуялъ хӀал гьабидал гурони кьийичӀого вукӀин. Чара гьечӀеб бакӀалда гурони кӀалъачӀого тей. Ай, пайда гьечӀеб калима гьабунгутӀи. Багьжату-ссаният абулеб тӀехьалда бицунеб буго, МухӀаммад Накъшубандияс муридзабазе гьабунила кӀиго васият. ТӀоцебесеб, щиб бакӀалде щун вугониги, тӀарикъаталъул тӀоцебесеб гали лъолеб бакӀалда гурони, муридаса живго вихьиларо. Кинаб тӀадегӀанаб даражаялде щвананиги, жив тӀоцеве тӀарикъаталде лъугьунев чиясул даражаялда вихьин. КӀиабизеги, кигӀан кӀудияб даража-макъам жиндир тӀарикъаталъулъ щваниги, ФиргӀавнидасанги жив гӀодовегӀанав лагълъун вихьи Аллагьасул. Гьеб кӀиябго буго МухӀаммад Накъшубандияс муридзабазе гьабураб васият. Тавфикъ кодосев цохӀо Аллагь вуго. ХӀакъикъаталда, илагьияб квербакъи щун гурони нилъеда нилъерго нафсалдасан рорчӀизе хӀал кӀоларо. Щибго щаклъи гьечӀо какарал тӀабигӀатаз жидерго бетӀергьан мунагь-хатӀа гьабиялде цӀаялде. Какарал тӀабигӀатаз чи мунагь гьабиялде цӀала. ТӀарикъат абунани, гьеб унтуе дару буго. Какарал тӀабигӀатазе дару тӀарикъат буго. Гьел какарал тӀабигӀаталги магӀнавиял, балъгоял хъублъаби ккола. ТӀарикъат абунани, гьелъул мисал буго лъелбисал. Чорохъи бугеб бакӀалда чорохъи чуризе лъим къваригӀуна, гьел какарал тӀабигӀаталги камиллъичӀеб нафсги бугеб бакӀалда гьеб чорохъи чуризе тӀарикъат къваригӀуна, лъим къваригӀуна. Аллагь кинабго лъалев вуго. ТӀадегӀанав Аллагьасдалъун гурони квешаб тезеги, лъикӀаб кквезеги хӀал-къуватги лъилниги гьечӀо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.